Pade, iba mo man ko magburo bisikleta sa luwas. Ako lang sa tropaan mayong quarantine pass. Di mo ko pag-iwalat digdi pade. Lapa-lapa na ko sa laog kang arong pade. Ay tapumundo ka man daw, makakastahan kita ni Kapitan. Ay pama na palang kitang bagas. Ano nang kakarakanon ta sa aga? Day ka magparahiro, ngarig day ka magutom. Sige. Happy birthday ulit sa imo pade. Mapuli mo na ko ha. Salamat. Masain mo ako pinaglihi. Ano ta nagpaparahapot ka man ka iyan? Sain. Di mo naman ikaipuhan maaraman. Sabihin mo na. Sige. Pinaglita ka sa kape. Kaya daw. Sa edad kong sanggatos, tinatagasan pa ko. Buray ni ina niya si Maurag digdi. Rumuluwas ka mo. Ay, Junior! Di ka mapuli! Sa mga binarabad mong labahan, duman nagtataragit-tit na. Lamasahon ta ka baga. Dumadali ka na! Sabi hindi ka mo magpararuluwas, mga hayop ka mo taan virus. May quarantine pa sa kusin. Marason ka pang animal ka? Dahil ko isasabi, ang panira ko subanggi. Okay, ilag mo dyan sa record, the patient is non-cooperative. Di mo kini isurat. May sarang paagi pa para maaraman ta. Halat sana. Buray ni ina niya namin, siniod na manok. Mama! Oh, ano Johnny boy? Ano problema mo? Eating sugar? No, Mama! Telling lies? No, Mama! Open your mouth! Masiraman talaga magparigos. Sabihan mo daw sa kuya kung anong klaseng tubig ang namamati mo ngunyan. Maimbong. Mainit. Sailing mo, sa inyan hali nagtutururong tubig na pinangpaparigos mo. Bagwak? Ihi ko yan. Mayo ka lamang mga sounds dyan. Alat sana. Buray ni ina niya yan. Ribay na yan. Yun na yan. Nag-arabot si mga taga-DSWD. Hamak-hamakon mo ni. Utosan na ang harong ni. Harani kamay ng si. Duman kami sa may likod. Sa'yo nagaragi. Si Saro nag-agi sa too. Si Dua nag-agi sa wala. Si Iba nagbarak gate. Uni pa Saro pa dumangog ka mo. Duwasa na kami sa laog kan harong. Pero ano tagabus na natawanan? Kaming yaon dyan sa harani. Dahil lamang kami inaabot kan hayop na relief na yan. Magparuli na kamo. Ikapilyo kang maray. Nailing ta kasubanggi sa papatantan, may daragita kang kaibanan. Ano ka ito ang pangaran? Rosemary de la Cruz, 16. Hayop ka, si Aki ko baga to. Legit ni sir. Ay, kapumundo kang hayop ka. O, hilungan mo pa. Naagi pa sa nasitugang mo. Aram kong piki yan yo. O aber, hilungon ko ba yung papel mo? Mapulit na lugod ko. Di talaga ka mo nagkakasarabihan. Habok ko na, wish ko na carry. Fagodan ang lola mo kakapanggap na macho sa good brusko. Saka ano pati ni Tabala Pirmi ang nakasaklay sa abaga ko. Ang gusto ko itong sash with title and glitters. Wish ka naman cry out loud. Tas sa aga, maladlad na kita. Thank you, sis. Ano ka man? Ayop ka, ginamit mo na naman si Bado ko at ang kakalaba ko pa sa naka ito. Mama. Girls, may sasabiyon ako. Dumangog ka mong maraya. Aram ko, gulpi ka mong mga amigong lalaki. Itong mga pinaka-close nindong maray sa tropa. Ang gusto ko lang sabihon, dahil ka mo magpararapod nin baby, lalo na kung dahil man sa naka mo, mapameme. Ano yan nililista mo? Ingredients, maluto akong shabu. Luwayan mo ang kalayo, baka malunok. Kung ang English ng sardinas ay sardines, ano naman ang English ng pansit? Lucky me! Araw kami kanikan panahon. Sa mga trouble, 50 katao ang nilulusob mi. 5 sana kami. Burinina niya nagtatarakig yan sa sobrang katakutan. Nag-ibig pa nga nagsisarukan sa kuyang nakaputan. Burinina, saksakong ko sa tagiliran. Gadan baga. Sabi da ng shabu mo lang si tinaong 5,000 pesos na ayuda sa Indukan DSWD. Ano? Resa doon ang hiro mo noy. Paano mo nasabi? Hindi makikita sa itsura at sa pangangatawan ng tao yan. I-drug test nyo na lang ako. I-disinfect mo na po kamo bago kamo maglaog digdi sa San Felipe. Ngarig masigurado ming mayo kamong daradaranin kung ano pa man na virus. Uy ka, dapat sa imong magkarigos. Taday ka ni kayaan ansod. Hain na si pinapabakal ko sa imong dikanto. Di naman baga ko tinatawan ni Chaoping, garusin nabihan na ni Kapitan Angabos na may sadiri nin tindahan digdiyo sa may looban na day nakita pabakalan nin daw ano pa man na klaseng harak. Sabihin mo daw bilog lang. Maurago ng sapatos mo, braday. Anong tatakain eh? Jordan,
Ay, sa mo pala na iniyo binaka. Nabakal ko sa hong. Ay, mura ni ina niya, irayo mo yun sa ko. O, bakala na, 1.5 na sana sa mo. Irayo mo yan. O, sige, Sanri Ay, mo. irayo mo. Open-minded ka, may i-offer ako sa imo. Beauty cream ini, ginagaramit kan gabos ng mga artista. Makinis talaga kainian sa imong mukha. Di ko interesado. Ipabakal mo kung nabuk mong gamiton, mayaman ka kaini within 1 year. Itong tipong masurulwak sa kamot mo ang kwarta. Makatapos sana naman. Mabayad sa ilaw, sa tubig, sa renta, magrocery, mahulog sa Bombay, maintrigang kwarta ki Agom. Mayaw na ako matata ng Panginoon. O pa di maduma naman kami ta madiklong na. At yan ka na magpuli, tama erinong pa kita. Happy birthday ulit sa aki mo. Dawa sa spaghetti nin dumalungsi. Magpuli ka na lagod. Dahing supog na ini. Bad. Special delivery po. Sa buray ni ina niya yan. Sabi na kayang habukukan deliver na ini. Manager bagasuin ang playan ko. Putang malas talaga. Hayop sana. Digdi ako nabulsot sa kaling iniho. Naglalakaw kaya ako kan subago habang nire-replyan ko si bata ko. Tama anggot ito. Si Saysay doon nagbungkal ka ni. Mga hayop ka mo. This is your cabin crew speaking. Please turn off your mobile phones and any gadgets. Why? Ano sabi mo? Anong takaipuan pang gadano ng mga cellphone? Iyo ta sige kan selfie, puro man sa napayo. O sige. May nagpaparachat daw sa agom ko. Sige an good morning, good afternoon, good night. Sige an kakahapot kung nagkakana. Sweeton pating mari sa chat box. Nakalavander ang team. Naka-emoji na naghahadok na may puso. Ang nickname mahal ko _01. Sa oras na maaraman ko kung sisay sa induan, siging kulit sa agom ko, tutultugon ko talaga ang bayag. Ay ko. May hapot ako sa imo, Brox. Anong partikan manok ang pinakamalaman? Liog pero mayo ako kayan. Ayop ka talaga, Brox! Masaramon kang pikabon! Musna. Joke lang.